Zreo med je osnova kvalitetnog vrcanja. Ako medišta ispraznimo prerano, rizikujemo da dobijemo med sa previše vlage, slabije kvaliteta i kraće trajnost. Zato se pre skidanja medišta uvek proverava zrelost meda. Da najsigurniji znak zrelog meda je poklopljen ram. Kada je veći deo rama zatvoren voštanim poklopcima, to znači da su pčele završile sazrevanje meda i da je vlaga uglavnom svedena na bezbedan nivo. Ako ram nije potpuno poklopljen, uradi jednostavan test tresenja. Lagano protresi ram iznad košnice. Ako nektar prska iz ćelija, med još nije spreman za vrcanje. Zreo med ostaje u ćelijama. Da je previše vlage u medu može izazvati fermentaciju. Takav med može da ukisne, izgubi kvalitet i postane problem za čuvanje. Zato se nikada ne žuri sa vrcanjem dok med nije dovoljno sazreo. Za vrcanje se ne vade ramovi sa leglom. U vrcaljku idu samo čisti medišni ramovi, bez legla i bez previše polena. Ramovi sa leglom ostaju u košnici i služe razvoju pčelinjeg društva. Da je pravo vreme za praženje medišta je kada je paša pri kraju, a većina ramova zrela i spremna za vrcanje. Ako se zakasni, med može ostati predugo u medištu, a ako se požuri, kvalitet može biti slabiji. Pčele iz medišta skidaju se mirno i bez nepotrebnog stresa. Može se koristiti bežalica, mekana pčelarska četka ili duvaljka. Cilj je da se pčele uklone pažljivo, bez gnječenja i bez uznemiravanja društva. Skinuta medišta treba odmah zaštititi od pčela, prašine i vlage. Ne ostavljaj otvorene ramove u pčelinjaku, jer to može izazvati grabež i veliki nemir među zajednicom. Tokom pražnjenja medišta čistoća je izuzetno važna. Ramove prenesi u čist prostor, koristi čistu opremu i ne dozvoli da med dođe u kontakt sa prljavim površinama. Kvalitet meda se čuva od košnice do tegle. Zreo med, pravilno skinuta medišta i čisto vrcanje daju najbolji rezultat. Kada pčelar izabere pravi trenutak, pčele ostaju mirne, a med zadržava prirodan kvalitet, miris i vrednost.